salut. Alors aujourd'hui, je vais faire un truc là. Je vais essayer de faire un truc un peu chose. Zot va voir. Brèd avèk poisson, mi sa fé poisson in pé bien roz, bien krou. É zot va voir. Suiv amoin, lé bon. Alor, mon brèd lé déza koupé. Brèd shoutine. Brèd shoutine. Brèd shoutine. Brèd, ou koné, kréol i èm sa. Rényoné i èm sa, brèd la. Apré, poisson. La fine nétoiyé, fine dékoupé. Sé koupé, dékoupé, sé nétoiyé. Sé du poisson kastagnol. É mi sa fé frit ali avèk farine, dé zèf, tousala. Apré, mi sa fé mon sos, mi bèz, tchak, tchak, tchak. Mon zay avèk ri blan, avèk in pé piman, in afèr konmsa. Ma mont azot. É piman la pat. I apèl piman sounouk. Piman sounouk, sé madam Piman la, moin sa. Madam Piman Zozé. É zot va voir, ma mont azot. Bon, la mi sava fé frit mon trin. Mi sava pran dé zèf. In zèf. In zèf. Je vais mélanger avec le poisson pour allier avec la farine, le poisson. Après, je vais les faire frire. Ok ? Suivez-moi. Alors, ça fait. Je casse l'œuf. Je laisse comme ça. Je mélange. Tu vois, je mélange tout ça bien pour avoir une bonne liaison avec la farine. Alor, zafèr korèk. La bien gagné. Et le poisson déjà assaisonné, hein, j'ai assaisonné le poisson avec du sel, poivre. Maintenant, je vais mettre un peu de la farine. Je suis en français, hein, je vais mettre un peu de la farine, hein. Pas beaucoup, mais un peu pour ma friture. Atann, mon zay, comme dit créole. Vous voyez la quantité là ? Je vais doucement parce que sinon ça va trop de temps. C'est dedans, hein ? C'est qu'en français, créole, hein, voilà, et la quantité, normalement, ça doit pas tarder à être bon. Atann, mon zay, atann, mon zay toujours. Voilà, c'est correct avec la farine, mais je mélange tout ça. Là, tu vois, c'est sous vos yeux. C'est pas derrière vos yeux, ni sur le côté de vos yeux, mais c'est sous vos yeux. Je vais mettre le poisson dans l'huile chaude, que c'est déjà chaud ici, dans la friteuse. Mi la tout en même temps, moi. Voilà les affaires. Fo pa mon min i tonm dedan, parske sinon sa va me brûler. Voilà le poisson. Voilà. Mon poisson la fini frit. Ma fé frit dan fritèz, hein. Ah, la lé bien bon pou moin travay ali. É la, mi sa travay ali avèk brèd é avèk zot. Suiv amoin, lé bon ? Suiv amoin. Alor, Kanal Austral, lé magistral. La, ma la alim mon marmit, mon wok. J'ai mis le feu, j'ai mis de l'huile dedans. J'attends à commencer, j'attends que le, comment, l'huile monte en température, le wok monte en température. Après, je vais mettre les brèdes dedans. Je vais chauder les brèdes, les oignons. Après, mi atak le rès. Suiv amoin, zot. Kanal Austral, lé magistral. Hey, Kanal Austral, big up azot, big up tout le moun i rogard Kanal Austral. Tout le moun i èm Kanal Austral. É mi koné bonpé de moun i èm suiv Kanal Austral. Bon, la, pou linstan, j'ai pas de nom en tête. Néna dé troi non. Ben, big up azot tout, lé bon. Ah bon. Cédric Charlette, big up aou, le rom, koman, la romerie de La Réunion, i èm gard Kanal Austral osi. Tout banna i gard sa. É la, mi sa mèt mon brèd pou, mi sa shod mon brèd. Non, non, mi fé mon zoignon avan. Mi fé mon zoignon avan. Je vais chauder les oignons avant, hein. Là, je vais chauder les oignons. Ah là là. Li shanz bien. Koman zay, konm di kréol. La, mi lès bien la, dé troi segonn ankor, apré, bon. La, dan luil sho, la, dan luil sho, li fèy tousèl. Dan luil sho, li fèy, lé zoignon, li fèy tousèl. Voilà. Ay la. Fo koman ali talèr la, i fo li krok. Koman ali talèr, i fo li krok sou le dan. É mi anlèv ali mintnan. Nou va remèt ali dan son résipian, sa li fé, hein. Ayi la. J'enlève tous les oignons. Mi anlèv ali bien. Maintenant, je vais aller mettre les brèdes. Maintenant, mi mèt brèd. Èske ou antann koman i shant la ? Ayi la. Tourn dé kou dan luil. La. Ali la. Ala li la. Ala li la, tousa pou fé in sort brèd. É kan lo brèd lé sové, mi sa anlèv ali. Voilà. Mi tir mon brèd, mi mèt a koté. Mi mèt mon brèd a koté. É an atandan mi fé sa la, fé in ti big up Mami Charlette. Mami Charlette, big up aou, bizou. É Jean-Claude Gigon, bonjour. Bizou. Ali gard Kanal Austral toultan, li, Jean-Claude Gigon. Li abit Saint-Joseph, Parc Mouton. Bra Mouton, oubien Parc Mouton, in, mouton dedan. In ti bonjour a Judy Kael, ali Vincent Doli. Judy Kael, Grégory Blanc, Harry Chapin, Pascal Grondin, tousala i sort Saint-Joseph, tousala. Saint-Joseph néna in ta de moun, sa. Saint-Joseph néna rienk bon moun, kouyon. Ma pankor trouv in moun Saint-Joseph lé pa bon. Tout lé bon. Banna lé zanti, kèr sou la min. Banna i èm mi, i èm mi, i èm azot. Saint-Joseph, big up. Apré, demoun Saint-Pierre osi, korèk. Demoun Saint-Pierre, partou sa, néna demoun La Rényon, in. Lé bon. É mon brèd, ma fine tiré. Ma mèt ladan, in. Alé, tir ali, zot la vi. Mi mèt ali laba, mi fé in kont avèk li. Mintnan, sa fé mon poison. Fé, la fé vit fé, bien fé. Pou mon poison, la, lay krazé èk zinzanm, in. Lay krazé èk zinzanm. Flèv la zanm. Ouais ! Là, je mets de l'huile pour faire mon truc, Esther. Là, je vais faire le truc sérieux, là. Plus sérieux que ça, il n'existe pas. La, mon luil lé dedan. Mi sa larg mon poison dedan. Apré, mi aromatiz ali avèk lo bann trin mi sa mèt dedan. É apré, miam, miam. Kanal Austral, le magistral. Jean-Claude Coindin, bonjour. La team Coindin, big up azot, é Kanal Austral. Christian, Christian, bonjour. Ah bon. Sé mi mèt mon poison dan luil la. Bien sali, la fé ankor in ti pé la. La, mon ti poison lé krokan, lé kroustiyan, in. Voilà. Bin, sa, sé kli konmsa, mon brèd i travay dedan, tout mon zoignon, tout i travay dedan. Apré, i gingn bien manz ali, té. Manzé, sé la baz. La Rényon, nou i èm manzé. La Rényon i èm bon manzé. La Rényon i èm tout kan lé bon. Alor, lé zafèr lé fé. In ti big up a tout demoun i vien Kanal Austral. Tout demoun la fine pas Kanal Austral. Big up azot. Zot i koné, zot i gard zot. Gard bien mon bann zami, in. Ah bon. Nadège. Ah la la. Bon, mintnan, mi larg mon zépis. Aïe, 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 aïe. Mèt mon bann zépis. Aïe la. Mélanz ali. La, nou la fé in ti pé, in. La, nou la fé in ti pé, mé li lé bon, in. Sé in détay, sa, a koté, in. Le détay, sé sa. Ay la. I fo li néna in ti gou poilon osi, marmit, la. La, apré, mi mèt in ti pé siav pou gingn le sèl. Sé bann Shinoi i èm sèrv sa, mi sèrv osi, mé pa Shinoi, mé mi sèrv ali. Bon, Shinoi, rienk Shinoi i sèrv sa, koué. La Rényon na tout ras, La Rényon na Zarab, Shinoi, Malgash, tout, koman tout. Alor, in ti pé vitsin. In ti pé vitsin, sèl shinoi. In ti pé de sèl shinoi. Ay la, pou donn le gou. Ay, i donn in bon gou, é bann Shinoi i èm la. Bin, moin osi mi èm. La, mi mélanz ali. Mi mélanz ali bien konmsa. La, ti voi, sou zot zié. Sou zot zié. Sou zot zié, zot i voi mi mélanz. Zot i antann ali shanté. Pa bezoin alé aprann shanté laba, vien ékout marmit sinpleman, té la. Marmit i shant pou zot. La, kan le nafèr fine bien shanté konmsa la, ma prépar in ti pé dolo, moin, in ti pé dolo èk la poud maniok. Sa mèt dedan. Mé in ti pé mèm, in, konm sa fé in ti pé la. Ma mèt in ti pé la poud maniok, in ti pé mèm, ma mèt dolo dedan. Mi mélanz ali bien. Kan li fine bien mélanzé, la, mi mèt dedan. Ay la. Atann, manz ay. Ti gingn in sos in pé. Zot va voir lévolision. La. La, la, zot va voir lévolision de la sos devan vot zié. Sera épé, sera tout. Apré, mi mélanz lo brèd, mi mélanz lo zoignon dedan. Mi mélanz tout bien ansanm. Konmsa, lo poison, lo bann sos, i rant partou. I rant bien partou. É ti voi, sa, moin, sa, piman la pat, in. Piman la pat, Madam Piman Zozé. Mi sa mont azot so piman koman i lé. Lo tan sé in afèr la. Mi sa mont azot piman Madam Zozé. Parfé. Bon, mézami, ladan, sé in piman ke ma gagné avèk Madam Zozé Piman. Laba, Ravine des Cabrières, dan moin sa. La, sé in piman la pat sounouk, snouk. Ou voi koman sa la ? Ou vé manzé, ou vé manzé, ou vé manzé, ou vé pi arété. Tèlman lé bon. É, big up aou, Madam Zozé Piman, Madam Piman Zozé, big up aou, big up out mari, Yvon Sidam Barom, avèk out sèr, mi rapèl pi son prénon. Big up ali, big up tout demoun i travay avèk ou, Jean-Yves Missa, laba, i travay dan volay. Big up ali, Jean-Yves Missa, la di koman ou fé ri ali, la di ou lé komik. Bin voilà, lé bien kan demoun i fé ri demoun, non ? Épi, bin, amoin, mi kontinié mon shoz, é pétèt in ti instan, sa bèz in ti kou la Monica, na oir koman i lé, lé bon. Alé, Kanal Austral, lé mazistral. Kanal Austral, lé mazistral. Ah bon, ouais ! Piman sounouk, Zozé Piman. É lo sèl moun i fé sa, sé èl, in. Té, li fé sa, li fé pa rienk sa mèm, li, in. Bo zafèr. Li pa zot. Ah, mi tourn ali in pé. Mi lès mon, lo zafèr bien, la sos la vni zoli, in. Zot i voi, zot mèm, pa bezoin, zot lé a koté moin, zot, par le biais de la télé, zot i voi bien la koulèr, zot i voi bien lo sos koman la ni. J'ai pas mis beaucoup de poudre de manioc, un tout petit peu. Fo gingn in ti pé la sos bien, bien koman ? Zoli. Kozé gingn pi, tèlman lo zafèr lé tro zafèr. Voilà. Bon, mintnan, sa fé in ti mizik. Mintnan, sa fé in ti mizik. Apré, mi arvien koté mon marmit, bon. In ti mizik vit fé. É pou in ti lanbians. Korèk ? Pa korèk ? Tout korèk ? Tout korèk. Kanal Austral, lé mazistral. Ah bon ? É mi sort bèl ti kou la Monica, mi rovien koté marmit. Mi rovien koté lo wok. Banna i di sa wok, zot. An fransé, bin, bann shinoi i di wok. Anou kréol, bin, marmit. Poilon. Marmit, poilon. Ah, mi sa di in ti bonzour, in ti big up mon kamarad Pascal, Pascal Batisto, Julien Batisto, shantèr la, Christian Batisto, Micheline Picot. Ah bon, bonzour azot, zot i gard Kanal Austral. Vincent Dauphine, big up aou avèk tout lékip. Ou akèy bien demoun, lé gayar. Voilà lé zafèr. In ti bonzour osi, in ti big up France May. France May, du koté de ousa li abit. Li tonm le sèr de Jean-Marc Gista. Big up aou, té madam. Ah bon. É mi vèy touzour mon afèr isi, koman i lé. Fo li lé gayar. Normalman, la, li lé bon. Zot i voi koman sé. Vous voyez koman i lé. Lo sos tout. La, mi sa mèt, mi inkorpor, mi sa mèt zoignon, mi sa mèt lo brèd, apré mi tinn ali. Mi mèt zoignon. Ayi la. Mélanz ali bien. Voilà. La, li lé gayar. Fo koné vréman, lé zoignon sa krok in ti pé sou dedan. É la, mi mèt mon brèd. Ayi la. Konm di kréol. Atann, manzay. É la, mi mélanz ali bien. É li lé bon. La. La, tu vois. La. Pa plis ke sa, pa mwins ke sa. É mi sa bien manzé avèk mon piman la pat de madam José Piman. Piman José. É lé zafèr va bien pasé. Big up Kanal Austral, Kanal Austral, lé mazistral. Rien à dire, touzour konmsa. Alor, koman sa ti voi, lé pa zoli ? Alor, sa sé poison kastagnol. É mi sava dégust ali. Bon, bin, là-dessus, je vous dis bon appétit. À plus dans le bus. Ah bon. Yes, I.